Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي فليستجيبوا لي لعلهم يرشدون فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi hadana bi'abdihil mukhtari man da'ana ilaihi bil idni wa qad nadana labbaika ya man dallana wa hadana. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad Miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Alhamdulillah yang sama-sama kita hormati, kita cintai para habaib, anak cucu Nabi Muhammad SAW yang mana mereka adalah lambang keamanan di muka bumi. Hum amanul ardi fastagiri syubihu bil anjuli zuhri mithla ma ja'a bis sunani. Dan yang ulun hormati, ulun cintai para alim ulama, tokoh-tokoh masyarakat, pewaris Nabi Muhammad SAW serta penyambung lidah Nabi Muhammad SAW yang tidak bisa disebutkan namanya satu persatu, namun tidak mengurangi rasa hormat dan ta'zim ulun lawan yang seberatan. Dan yang ulun hormati seluruh panitia Masjid At-Taubah, hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada malam ini Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita di tempat yang baik, yaitu di salah satu rumahnya Allah, masjid. Nabi Muhammad SAW mengatakan, "Idza ra'aitumur rajula ya'tadul masjid fashhadu lahu bil iman." Apabila kalian melihat seseorang yang terbiasa berada di dalam masjid, maka saksikanlah orang tersebut adalah orang-orang beriman. Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir. Orang yang mampu memakmurkan, orang yang mampu meramaikan masjid-masjidnya Allah Subhanahu wa taala adalah orang-orang yang beriman percaya adanya Allah dan percaya adanya hari kiamat. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang beriman. Dan alhamdulillah saat ini Allah Subhanahu wa taala kumpulkan kita dalam bulan Ramadan, yang mana kita ketahui bahwasanya bulan Ramadan adalah bulan yang mulia. Banyak kemuliaan, keutamaan, bahkan keberkahan yang Allah Subhanahu wa taala letakkan di bulan Ramadan. Nabi Muhammad mengatakan, "Lau ya'lamun nas," wa fi riwayat, "Lau ya'lamul ibad ma fi Ramadan la tamannau ay yakuna haulan kamilan." Seandainya orang-orang mengetahui keutamaan, keistimewaan serta keberkahan
yang Allah Subhanahu wa taala letakkan di bulan Ramadan, niscaya orang-orang berangan-angan agar bulan Ramadan dijadikan selama 1 tahun. Mudah-mudahan Ramadan yang sudah kita lewati, semua amal ibadah kita diterima oleh Allah, dan mudah-mudahan Ramadan yang tersisa kita diberikan istiqamah oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berbuat taat, beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Dan alhamdulillah saat ini Allah Subhanahu wa taala kumpulkan kita dalam keadaan yang baik, yaitu dalam keadaan memperingati nuzulul Quran, peringatan diturunkannya Al-Quran. Sebagaimana kita ketahui, syahrul Ramadan alladzi unzila fihi Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Quran di bulan Ramadan. Al-Quran itu kitab mulia. Al-Quran kitab mulia. Al-Quran turun di bulan menjadi mulia, bulan Ramadan. Al-Quran turun kepada Nabi menjadi mulia, Nabi Muhammad. Al-Quran turun kepada umat menjadi mulia, umat Nabi Muhammad SAW. Namun perlu kita ketahui, Quran itu mulia apabila kita baca. Quran mulia apabila kita amalkan. Quran mulia apabila kita pahami. Namun apabila kita tidak membaca Al-Quran, tidak memahami Al-Quran, tidak mengerti tentang Al-Quran, maka kemuliaan tersebut tidak bakal kita dapatkan. Makanya Nabi Muhammad SAW beliau menganjurkan kepada kita untuk senantiasa membaca Al-Quran. Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabih. Bacalah Al-Quran. Kenapa? Karena itu Al-Quran akan datang pada hari kiamat pembawa syafaat sebagai penolong bagi orang yang membacanya. Al-Quran itu bacaan Nabi. Al-Quran bacaan Nabi. Nabi Muhammad SAW itu kan membaca Al-Quran. Pernah ada salah seorang sahabat yang penasaran bagaimana Nabi Muhammad SAW dengan Al-Quran, bagaimana hubungan Nabi Muhammad dengan Al-Quran. Singkat cerita, di sahabat izin oleh Nabi Muhammad, ya Rasulullah, izinkan aku untuk bermalam di rumah dia. Dan Nabi Muhammad, tafadhol, silakan bermalam di rumah Nabi Muhammad. Kemudian seperti biasanya Nabi Muhammad SAW di malam hari itu memperbanyak sholat. Memang sholat yang paling afdal setelah sholat wajib adalah sholat yang dilakukan di tengah malam. Afdalus sholat ba'dal maktubah sholatul lail. Sholat yang paling bagus, sholat yang paling afdal, sholat yang paling ganal pahalanya setelah sholat wajib adalah sholat yang dikerjakan di sepertiga malam. Nah, Nabi Muhammad SAW seperti biasanya di malam hari beliau mengerjakan sholat. Sahabat Nabi Muhammad SAW ikut di belakang. Nabi Muhammad takbir, sahabat di belakang takbir. Setelah Al-Fatihah, Nabi Muhammad membaca surah Al-Baqarah. Surah Al-Baqarah. Tuntung surah Al-Baqarah, dikira sahabat yang di belakang Nabi Muhammad ini rukuk. Ternyata ada Nabi Muhammad lanjut membaca surah Al-Imran. Itu surah Al-Baqarah itu 2 juz setengah. Bayangkan kan 2 juz setengah. Kemudian lanjut surah Al-Imran, tuntung surah Al-Imran. Dikira sahabat yang di belakang Nabi Muhammad rukuk. Ternyata ada lanjut kurang surah An-Nisa. Setelah selesai membaca surah An-Nisa, dikira sahabat yang di belakang Nabi Muhammad rukuk. Ternyata ada lanjut kurang membaca surah Al-Maidah sampai 7 juz hanya Nabi Muhammad rukuk. Ini hubungan Nabi Muhammad SAW dengan Al-Quran. Makanya Nabi Muhammad SAW itu dekat dengan Al-Quran. Para aulia wassalihin mereka dekat dengan Al-Quran. Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad beliau mengatakan wa ma'al Qur'an fi darani. Mereka para aulia wassalihin, para sahabat, para tabi'in dekat dengan Al-Quran. Itu ada sahabat yang bernama Utsman bin Affan, Sayyidina Utsman bin Affan. Ini Sayyidina Utsman bin Affan ini adalah as-sahabil jalil, sahabat termasuk sahabat yang paling besar di antara sahabat-sahabat yang lain. Sayyidina Utsman bin Affan itu beliau
di antara militan atau amal ibadah beliau yang beliau prioritaskan adalah beliau mengkhatamkan Quran di sholat witir terakhir. Jadi Rasul bin Affan bilangnya sholat witir, beliau khatam Quran. Kita di Hadramaut seperti itu juga. Itu kita di Hadramaut biasanya kan kalau sholat tarawih itu satu paket dengan sholat witir. Kemudian jam 2 atau jam 3 Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafiz itu melengkapi sholat tarawih supaya lengkap 11 rakaat, 8 rakaat jam 2 atau tambahannya, ya kan? Nah itu saya juga Utsman bin Affan, sholat tarawih itu sholat yang paling afdal, ya kan? Di antara min sunanil muakkad, sunnah-sunnah yang muakkad adalah sholat witir. Sunat witir itu sunat yang paling dianjurkan. Bahkan menurut Al-Imam Malik radhiyallahu anhu itu sholat witir hukumnya wajib. Ya walaupun menurut Imam kita Asy-Syafi'i hukumnya sunnah. Ya, menurut Imam Syafi'i sunat witir atau sholat witir itu hukumnya sunnah. Sunnah yang sangat dianjurkan, sunnah muakkad. Berbeda dengan imam-imam yang lain seperti Imam Abu Hanifah, Imam Malik. Beliau mengatakan annal witra wajib, bahwasanya sholat witir itu hukumnya wajib. Ulama dalam usul fikih beliau mengatakan maqila fi wujubi fatarku makruh. Apabila ada ulama mengatakan, yang satu mengatakan wajib, yang satu mengatakan sunnah, fatarku makruh, maka meninggalkan ibadah tersebut hukumnya makruh. Nah, sunnah witir atau sholat witir ini hukumnya sunnah muakkad yang sangat dianjurkan oleh Nabi Muhammad SAW. Bahkan itu Nabi Muhammad SAW hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam yang diriwayatkan oleh Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha. Ujar Sayyidatuna Aisyah, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, aku pernah mendengar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan, salatun faridatun alayya. Ada 3 perkara yang wajib dengan aku, wa sunnatun lakum, namun hukumnya sunnah bagi umatku. Apa 3 perkara yang wajib dengan aku? Yang pertama siwak, yang kedua adalah qiyamul lail, yang ketiga adalah witir. Ini wajib bagi Nabi Muhammad SAW walaupun bagi umat Nabi Muhammad SAW sunnah. Ini Sayyidina Utsman bin Affan, beliau mengkhatamkan Al-Quran itu di sholat witir terakhir setiap malam. Saking cintanya Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Kemudian ini Sayyidina Utsman bin Affan, hubungan beliau dengan Al-Quran bahwasanya beliau ini wafat tatkala membaca Al-Quran. Tatkala beliau membaca Al-Quran, tiba-tiba ada musuh yang menyerang, ya kan, menusuk beliau dengan tombak, kemudian beliau wafat dan sampai-sampai darah menetes di atas Al-Quran. Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu bahkan beliau mengatakan, idza tahara al-qalb lam yashba' min qira'atil Quran. Ujar Sayyidina Utsman bin Affan, seandainya seseorang mempunyai hati yang bersih, hati yang tidak ada dengki di dalamnya, tidak ada iri di dalamnya, tidak ada merasa lebih baik daripada orang lain di dalamnya. Idza tahara al-qalb, apabila seseorang mempunyai hati yang bersih, lam yashba' min qira'atil Quran, maka dia tidak akan pernah bosan di dalam membaca Al-Quran. Rasa Anda membaca Al-Quran ini menunjukkan hati itu bersih. Tapi kalau hati itu ringan, hati itu kotor, membaca Al-Quran itu malas, membaca Quran itu goler, menunjukkan hati seseorang itu kotor. Idza tahara al-qalb, idza tahara al-qalb lam yashba' min qira'atil Quran. Apabila seseorang mempunyai hati yang bersih, hati yang putih, maka dia tidak akan pernah bosan di dalam membaca Al-Quranul Karim. Ini Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu dengan Al-Quran. Ada lagi sahabat namanya Abbad bin Bishr. Abbad bin Bishr, hubungan beliau dengan Al-Quran pernah pada suatu malam. Ini Abbad bin Bishr dapat giliran menjaga sahabat-sahabat yang ketika ingin berperang di malam hari. Jadi mungkin Nabi Muhammad bersama sahabat-sahabat yang lain itu beliau ingin ada misi perang, jihad. Jadi zaman Nabi Muhammad itu ada jihad, ada misi jihad, ada misi perang. Karena kemalaman harinya, nah lalu harus ada seekor orang yang menjagai sahabat yang lagi istirahat. Saat itu yang dapat giliran adalah Sayyidina Abbad bin Bishr. Dia Abbad bin Bishr menjagai kekawanan sahabat-sahabat yang lagi istirahat. Beliau sholat sunnah seperti biasanya. Di malam hari beliau sholat. Selesai membaca Al-Fatihah, beliau membaca surah Al-Kahfi. Surah Al-Kahfi itu yang baca bagus setiap hari Jumat. Ya, penjagaan kita surah Al-Kahfi. Itu guru kita Habib Ali Masyhur
bin Muhammad bin Salim bin Hafiz, akanda daripada Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafiz, atau Grand Mufti yang ada di kota Taif. Itu Habib Ali Masyhur mengatakan, ya sedikit kami pernah dipesani oleh guru-guru kami membaca surah Al-Kahfi itu hari Jumat itu 3 kali. Para ulama, orang-orang soleh khususnya yang ada di kota Taif mengamalkan atau membaca surah Al-Kahfi di hari Jumat itu 3 kali. Apabila membacanya malam Jumat sekali, habis sembahyang subuh sekali, ketika menghadang hari Jumat atau khutbah Jumat sekali, 3 kali. Nah, jadi Abbad bin Bishr tatkala beliau sholat menjaga meronda, ya kan, menjaga sahabat lagi istirahat, beliau sholat. Setelah membaca Al-Fatihah, selesai membaca Al-Fatihah, beliau lanjut membaca surah Al-Kahfi. Tatkala beliau membaca surah Al-Kahfi, tiba-tiba ada anak panah yang melayang ke badan beliau. Satu anak panah menancap di awak sidin. Beliau berdiam menahan. Kemudian anak panah yang kedua, anak panah yang ketiga, sampai lebih 30 anak panah yang menancap di badan Sayyidina Abbad bin Bishr. Sampai-sampai itu darah Sayyidina Abbad bin Bishr kepercik kepada sahabat-sahabat yang ada yang saat itu lagi istirahat. Sahabat merasakan ada darah yang yang tampurajit, ya kan. Kemudian sahabat bangun melihat Sayyidina Abbad bin Bishr saat itu lagi sholat. Kemudian berteriak, wahai Abbad bin Bishr, kenapa engkau tidak membatalkan sholatmu? Kenapa engkau tidak melaporkan bahwasanya ada musuh yang lagi menyerang? Kemudian Sayyidina Abbad bin Bishr mengatakan, aku tidak ingin membatalkan sholatku, menghentikan bacaan Al-Quranku dengan sebab anak panah serangan musuh. Nah, ya kan, saking asyiknya membaca Al-Quran, ada merasa sakit. Ya, ada hendak membatalkan sholat yang beliau kerjakan. Ini adalah hubungan para sahabat dengan Al-Quran. Ada juga para tabi'in, salah satu tabi'in. Ini beliau yang bernama Abu Muawiyah Al-Aswadi rahimahullah. Beliau ini adalah makfuful basar, tidak bisa melihat, mata sini tidak mau melihat. Cuma anehnya tatkala disuguhkan Al-Quran, sidin langsung tarap panjang. Ya kan? Nah, ini adalah keistimewaan para aulia wa sholihin, kedekatan para aulia wa sholih dengan Al-Quran. Ada di Hadramawt namanya Habib Muhammad bin Hasan Jamalulair. Habib Muhammad bin Hasan Jamalulair ini beliau tidak bisa membaca Al-Quran di siang hari bulan Ramadan. Kenapa? Karena biasanya bila aku membaca Al-Quran siang hari bulan Ramadan, aku ada merasakan lapar. Seolah-olah aku merasakan manisnya madu di lidah aku. Aku khawatir bila aku membaca Al-Quran di siang hari bulan Ramadan, puasa aku batal. Orang lapar membaca Al-Quran hanya kita yang merahatan lapar membaca Al-Quran bertambah galurungan baru. Nah, itu bedanya kita lawan para aulia usolin. Nabi Muhammad bin Hasan Jamalulair, beliau tatkala puasa itu tidak berani membaca Al-Quran. Kenapa? Khawatir kalau mereka batal puasa syirik. Nah, para aulia usolin. Bahkan itu disebutkan lagi bahwasanya Al-Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu beliau membaca Al-Quran, mengkhatamkan di bulan Ramadan siang sekali khatam, malam sekali khatam, sehingga 1 bulan daripada bulan Ramadan beliau mengkhatamkan Al-Quran sebanyak 60 kali khatam. Al-Imam Abu Hanifah radhiyallahu anhu beliau setiap malamnya kadang kurang daripada sekali khatam membaca Al-Quran. Al-Habib Abdul Qadir, guru daripada guru kita, guru daripada Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafiz, itu Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Segaf Jeddah, beliau mengkhatamkan Al-Quran sehari itu sekali khatam minimalnya. Sehari sekali khatam, kalau sibuk kata Habib Umar, Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Segaf, beliau mengkhatamkan Al-Quran paling kadang samiku sehari. Mereka para aulia wa sholihin, para tabi'in, para anbiya dan para tabi'in, mereka mempunyai cerita yang khusus dengan Al-Quran. Nah, kisah kita dengan Al-Quran namanya apa? Ya kan, Al-Quran itu bagus, Al-Quran itu mulia, tapi kemuliaan Al-Quran tidak bakal kita dapatkan kalau kita tidak membacanya. Makanya Nabi Muhammad SAW itu beliau mengatakan, al-baitul ladzi la yaqra fihi al-Quran kamathalil baitil kharib. Al-bait rumah
allati la yuqra fil Quran, yang tidak pernah dibacaan Al-Quran. Itu seperti rumah yang angker. Rumah yang angker kada tenang. Bila rumah itu ada dibacakan Al-Quran pada tenang. Itu adalah Habib Syaifan As-Segaf, kakek daripada Habib Taufik bin Ja'far bin Syaifan As-Segaf. Itu Habib Syaifan As-Segaf, beliau mengatakan orang membaca Al-Quran itu mendapatkan 4 kemuliaan. Orang yang membaca Al-Quran dia mendapatkan 4 keberuntungan. Yang pertama as-sa'adah, dia akan mendapatkan keberuntungan. Orang membaca Al-Quran itu untung. Bahkan guru kita Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafiz itu mengatakan dia sendiri orang tua yang mempunyai anak bisa dan paham membaca kalimat Bismillahirrahmanirrahim aja Allah Subhanahu wa taala malu menyiksa kuitannya di dalam neraka, malu. Nah, ini cuma bisa membaca Bismillahirrahmanirrahim bisa anak, apalagi hafal Quran, apalagi mengamalkan Al-Quran. Makanya orang yang ketika membaca Al-Quran as-sa'adah, dia akan mendapatkan keberuntungan. Kemudian yang kedua, orang yang membaca Al-Quran husnul khotimah, matinya bagus, matinya dalam keadaan husnul khotimah. Menghendak mati dalam keadaan husnul khotimah, baca Al-Quran. Itu yang ada di Hadramaut, namanya Habib Musayyir. Habib Musayyir. Habib Musayyir ini adalah Habib yang paling tertentu amalan itu Al-Quran. Setiap saat Al-Quran amalan saja. Tapi sini tidak bertampai. Dia akan menyembunyikan Al-Quran beliau beribadah suka bersembunyi. Semua orang tahu bahwasanya beliau ini adalah ahli Quran, ahlul Quran, ahlullah wa khassatuh. Orang-orang yang suka membaca Al-Quran itu adalah orang-orangnya Allah dan orang yang diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pernah tatkala Habib Musayyir ini meninggal sekitar lebih ratusan tahun yang lalu, karena di Tarim itu bilanya 80 tahun, kuburan dari 80 tahun, mayatnya ditumpuk pulang dengan mayat yang baru. Jadi ada pada suatu hari ada penggali kubur ini atau ahli tarim ini hendak menumpuk mayatnya Habib Musayyir ini dengan mayat yang baru, digali oleh tukang kubur. Seandainya setelah digali oleh tukang kubur melihat Habib Musayyir di dalam kubur dalam keadaan membaca Al-Quran, melihat tukang gali kubur ada Habib Musayyir membaca Al-Quran, Habib Musayyir langsung mengisyaratkan mulutnya sabar berdiam menjadi Habib Musayyir. Jangan tumbur-tumbur, jangan berhabar-habar lawan yang lain. Amun ikam berhabar lawan yang lain, ikam bakal mendapatkan sesuatu yang pada baik. Tukang gali kubur ini kan paham. Sehari 2 hari pas kau mana ini ada berkisah nih dengan apa keramat yang dia lihat. Kemudian setelah 1 bulan, 2 bulan, kan tahan untuk akhirnya kita pisah. Ibarat terpisah sehari 2 hari langsung di tukang gali kubur ini meninggal dunia. Ya kan? Allah Subhanahu wa taala hendak mengistimewakan Habib Musayyir. Habib Musayyir adalah ahlul Quran. Ahlul Quran hum ahlullah wa khassatuh. Orang yang suka membaca Al-Quran itu adalah orang-orangnya Allah dan orang yang diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Quran, baca Al-Quran. Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumil qiyamah syafi'an li ashabihi. Baca Al-Quran, maka bahwasanya Al-Quran akan datang pada hari kiamat memberi syafaat kepada orang yang membacanya. Jadi yang pertama, orang yang membaca Al-Quran mendapatkan keberuntungan. Yang kedua, orang membaca Al-Quran akan mendapatkan husnul khotimah. Yang ketiga, orang yang membaca Al-Quran jalibah likulli khair. Dia akan menarik kebaikan. Orang membaca Al-Quran itu menarik kebaikan. Makanya bilangnya ada orang garing bacakan Quran. Kenapa? Karena tatkala dibacakan Al-Quran di saat orang garing, maka disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala, "Wa nunazzilu minal Qur'an syifaa wa rahmatan lil mu'minin." Kami turunkan Al-Quran dari Allah Subhanahu wa taala sebagai penyembuh dan kasih sayang kepada orang-orang yang beriman. Ada bisi rumah hanyar, bacakan Al-Quran, maka akan menarik keberuntungan. Ada bisi rumah hanyar atau toko hanyar atau sesuatu apa aja yang hanyar, bacakan Al-Quran, maka tempat atau toko atau wadah tersebut akan diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi likulli khair, orang yang membaca Al-Quran dapat menarik keberuntungan kebaikan. Baik ketiga. Yang keempat, yang terakhir jalan Habib Syaifan As-Segaf, orang yang membaca Al-Quran adalah dafi'ah likulli syarr, akan menghindarkan daripada segala bala musibah. Bila orang dari bacaan Al-Quran,
Ya kan, bilanya ada orang dapat musibah, bacakan Al-Quran. Bilanya ada orang mendapatkan bala, bacakan Al-Quran. Al-Quran jangan dafi'an kulli syarr, dafi'an kulli syarr. Al-Quran akan menghindarkan kita, menjauhkan kita daripada berbagai macam kejahatan. Makanya Al-Quran ini bagus. Ya kan, Al-Quran ini bagus apabila diamalkan. Al-Quran ini mulia apabila diamalkan. Al-Quran ini baik apabila diamalkan. Tapi kalau Al-Quran kalau diamalkan, itu disebutkan ujar Nabi Muhammad SAW, saya di akhir zaman Al-Quran bagi ila rasmuh. Akan datang akhir zaman Al-Quran itu tinggal biasa, dijadikan pajangan di rumah, ada Al-Quran tapi tidak dibaca. Nanti tanda-tanda akhir zaman. Makanya jangan sampai kita berisian Al-Quran tapi tidak kita baca. Apabila ada berisian Al-Quran rumah tapi tidak kita baca, itu Al-Quran akan melaknatnya kayak di hari kiamat. Dan Nabi Muhammad SAW, man ja'ala al-Quran amamahu ghada ilan nar, man ja'ala al-Quran amamahu ghada ilal jannah. Barang siapa yang menjadikan Al-Quran sebagai pedoman hidupnya, dia baca Al-Quran setiap hari, dijadikannya Al-Quran sebagai berita. Sehari itu pada awal kita baca Al-Quran, setiap hari dibacanya Al-Quran, ghada ilal jannah. Al-Quran tersebut akan menggiringnya masuk ke dalam surga. Wa man ja'ala al-Quran wara'a dhahri, dan barang siapa yang menjadikan Al-Quran di belakang punggungnya, artinya ada peduli dengan Al-Quran, mau Ramadan atau lain Ramadan, ada peduli. Orang bulan Ramadan nanti membaca Al-Quran, masjid ke masjid dilanggar, ya kan, langgar ke langgar, masjid ke masjid, rapi membaca Al-Quran, tadarus Al-Quran, tapi hatinya kada tersentuh untuk membaca Al-Quran. Nah, ujar Nabi Muhammad, man ja'ala al-Quran wara'a dhahri, orang yang menjadikan Al-Quran di belakang punggungnya, artinya kada peduli dengan Al-Quran, sa'ahu ilan nar. Al-Quran tersebut akan mengirimnya masuk ke dalam neraka. Al-Quran bisa membawakan keberuntungan kepada kita apabila kita mengamalkannya, apabila kita membacanya. Namun Al-Quran membawa kebinasaan, kerugian kepada kita apabila kita meninggalkan dan tidak membaca Al-Quran tersebut. Makanya Al-Quran, ya kan, baca, ya ada kawa banyak, misalnya sedikit. Ada kawa namanya Imam Syafi'i. Imam Syafi'i sehari 2 kali hatam, siang sekali, malam sekali. Kita nggak ada usaha salam bareng. Makanya disebutkan tadi dalam ayat tadi, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Tujuan dan maksud kita dianjurkan memperbanyak amal, memperbanyak ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala di bulan Ramadan, memperbanyak sholat, memperbanyak doa, memperbanyak zikir, memperbanyak puasa, memperbanyak ibadah-ibadah yang lain di bulan Ramadan. Tujuannya untuk apa? La'allakum tattaqun, agar kita itu terbiasa melakukan amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala di luar bulan Ramadan. Makanya itu disebutkan dalam sebuah hadis, wa huwa syahrul madrasah. Ujar Nabi Muhammad SAW, bulan Ramadan ini adalah syahrul madrasah, bulan untuk mendidik kita supaya kita menjadi lebih baik. Man qarima khairuha faqad qarim. Apabila kita tidak mampu menggunakan bulan Ramadan dengan sebaik-baiknya untuk beramal, untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, faqad qarim, maka mustahil dia selama 1 tahun itu mendapatkan kebaikan dan keberuntungan. Itu disebutkan dalam kitab bahwasanya Ramadan sayyidus syuhur. Ramadan sayyidus syuhur. Bulan Ramadan ini adalah pemimpin segala bulan-bulan. Apabila kita baik dalam 1 bulan ini, setelah bulan Ramadan kita baik. Wa yaumul jum'ah sayyidul ayyam wa idul muslimin. Adapun hari Jumat adalah pemimpin segala hari-hari, pemimpin dalam 1 pekan. Artinya apabila kita di hari Jumat kita beramal, kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, kita memperbanyak amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, 1 pekan itu bagus sebenarnya. Begitu juga bulan Ramadan, sayyidus syuhur. Bulan Ramadan ini adalah pemimpin daripada segala bulan-bulan. Apabila kita di bulan Ramadan beramal, apabila kita di bulan Ramadan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, memperbanyak taat kepada Allah Subhanahu wa taala, setelah bulan Ramadan atau di luar bulan Ramadan setahunan kita akan mendapatkan keberuntungan dari Allah Subhanahu wa taala. Makanya bulan Ramadan ini gambaran bulan setelah bulan Ramadan.
Apakah kita mendapatkan keberuntungan bulan Ramadan? Apakah kita mendapatkan kesialan ini bulan Ramadan? Makanya itu pernah Nabi Muhammad SAW tatkala memasuki bulan Ramadan beliau berdoa, ya Allah selamatkan aku daripada bulan Ramadan dan selamatkan Ramadan daripada aku. Maksudnya apa? Ramadan selain membawa rahmat keberuntungan kepada kita pun juga di sisi lain Ramadan membawa pembinasaan kepada kita. Apabila kita gunakan detik-detik bulan Ramadan dengan amal, dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, keberuntungan yang bakal kita dapatkan. Namun apabila kita di bulan Ramadan kita uring-uringan, ya walaupun ada ulama mengatakan naumus shaim ibadah. Naumus shaim ibadah ini bukan hadis. Hadis tapi maudhu, palsu. Ya kan? Ulama dalam kitab menyebutkan ini adalah perkataan ulama, naumus shaim ibadah. Tidurnya orang yang puasa itu dinilai ibadah. Maksudnya apa? Maksudnya bukan kita itu di bulan Ramadan dianjurkan guring aja ada. Tidurnya orang yang berpuasa jadi ibadah, apalagi ibadahnya orang ibadah di bulan Ramadan. Apalagi orang yang beribadah di bulan Ramadan. Tidurnya orang yang berpuasa aja ibadah, apalagi orang yang ibadahnya orang berpuasa di bulan Ramadan. Nah, jadi kita di bulan Ramadan ini apabila kita baik setelah bulan Ramadan menjadi baik. Tapi kalau apabila kita di bulan Ramadan tidak baik, maka di bulan-bulan setelah bulan Ramadan kita tidak bakal mendapatkan kebaikan dari Allah Subhanahu wa taala. Itu pernah pada suatu hari Nabi Muhammad SAW tatkala di akhirat melihat ada seseorang yang minta tolong kepada Nabi Muhammad, ya Rasulullah isma'ni, wahai Rasulullah SAW, tolong beri syafaat kepada aku, tolong selamatkan aku daripada api neraka. Nabi Muhammad tatkala melihat ada orang yang minta tolong kepada beliau langsung menolongi, ya kan? Menolong, memanggil kepada Sayyidina Jibril, tolong mengeluarkan orang tersebut daripada api neraka dan masukkan ke dalam surga. Jadi malaikat Jibril, wahai Nabi Muhammad, orang itu dalam mana bisir dosa, dakwahnya selamat daripada api neraka, dakwahnya masuk ke dalam surga. Apa dosanya wahai Jibril? Ujar Jibril, dosanya adalah dia berbuat maksiat, dia berbuat dosa di bulan Ramadan. Makanya bulan Ramadan di selain membawa rahmat keberuntungan kepada kita, di sisi lain juga di bulan Ramadan membawa laknat, membawa kesialan kepada kita apabila kita berbuat maksiat, berbuat dosa kepada Allah Subhanahu wa taala. Di bulan Ramadan semua orang mendapatkan ampunan. Di bulan Ramadan semua orang mendapatkan ampunan terkecuali 4. Yang pertama mudminul khamar, orang yang mabuk itu ada bakal mendapatkan ampunan. Jangan Habib Umar wa immara'anahi alam Ramadan, sekalipun orang tersebut menangui atau menjumpai 1000 kali bulan Ramadan ada mendapatkan ampunan. Masih menjadi kita bertaubat minum minuman keras. Yang kedua, orang yang akan mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala di bulan Ramadan adalah akun liwalidaih, durhaka lawan kuitan. Orang yang ada bertaubat, orang yang durhaka lawan kuitan, ini walaupun bertanggungan 1000 kali Ramadan ada bakal mendapatkan ampunan dari Allah. Yang ketiga, qatilur rahim, orang yang memutuskan tali silaturahmi ada bakal mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala di bulan Ramadan, sekalipun bertanggungan melawan bulan Ramadan 1000 kali. Yang terakhir, orang yang akan mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala di bulan Ramadan adalah al-musahid, orang yang terdapat di dalamnya benci lawan saudaranya muslim. Sekalipun bertanggungan 1000 kali bulan Ramadan ada bakal mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi di bulan Ramadan kita dianjurkan untuk memperbanyak amal, dianjurkan untuk memperbanyak ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ibadah yang paling bagus yang dikerjakan, diperbanyak di bulan Ramadan adalah membaca Al-Qur'an. Syahrul Ramadan syahrul ummati, bulan Ramadan adalah bulan umatku. Syahrul Ramadan syahrul Qur'an. Ujar Nabi Muhammad, bulan Ramadan adalah bulannya Al-Qur'an. Kenapa? Karena di bulan Ramadan Allah Subhanahu wa taala turunkan Al-Qur'an. Itu pernah ada habaib, salah satu habaib, kalau ada salah Al-Imam Ja'far Shadiq. Al-Imam Ja'far Shadiq ini beliau ini ahli ibadah, orang alim, orang yang banyak ibadahnya. Ada murid beliau yang bertanya kepada Imam Ja'far Shadiq, "Ya Imam, dia ini beramal beribadahku ada 8.
Ujar Imam Ja'far Shadiq, aku bilangnya malas beramal beribadah, aku bawain Allah Ta'ala berpandiran. Nah, kayak apa caranya berpandir lawan Allah Subhanahu Wa Ta'ala? Aku sujud, aku sholat. Kita sholat itu seolah-olah kita itu bermunajat, kita itu berpandir lawan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kalau aku malas berpandir lawan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, maka aku suruh Allah Ta'ala yang memandiri aku. Nah, kayak apa caranya? Aku baca Al-Quran. Jadi kita membaca Al-Quran itu seolah-olah kita itu memandiri atau berpandiran lawan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu disebutkan Al-Imam Ahmad bin Hanbal. Al-Imam Ahmad bin Hanbal itu pernah bermimpi, ra'aitu Rabbal Izzah fil manam. Jadi aku pernah pada suatu malam melihat Allah Ta'ala di dalam mimpi. Di dalam mimpi lah. Melihat Allah Ta'ala di dalam mimpi. Lalu kemudian aku bertanya kepada Allah, ya Rabb, ma afdal ma taqarrab bihi mutaqarribun ilaik. Apa amal ibadah yang paling bagus untuk mendekatkan aku kepada Engkau? Ibadah yang paling bagus syariat sampai supaya para keluarga apa ya Allah? Ya Allah Subhanahu Wa Ta'ala bala bikala ya Ahmad. Amal ibadah yang paling cepat dekat dengan aku adalah bikalami dengan membaca Al-Quran. Kemudian Imam Ahmad bin Hanbal bifahmin atau bighairi fahmin, dengan membaca Al-Quran itu dengan memahami, dengan mengerti atau ada mengerti. Ya Allah Subhanahu Wa Ta'ala bifahmin atau bighairi fahmin, paham kepada paham. Nah, ibadah membaca Al-Quran itu adalah ibadah yang paling bagus, yang paling cepat mendekatkan engkau kepada aku, ya Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ya Nabi Muhammad SAW bahwasanya Al-Quran itu satu huruf mendapatkan 10 pahala. Barang siapa yang membaca Al-Quran, satu huruf diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala 10 pahala, 10 kebaikan. Ya, 10 pahala. La aqulu alif lam mim harfun, bal alif harfun wa lam harfun wa mim harfun. Aku tidak mengatakan, ujar Nabi Muhammad SAW, alif lam mim itu satu huruf. Akan tetapi alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf. Alif lam mim 3 huruf, berarti 30 pahala yang kita dapatkan. Kali ini bulan Ramadan. Bulan Ramadan adalah bulan yang pahala dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Pahala sama seperti ibadah wajib, dan pahala wajib dilipat gandakan sebanyak 70 kali lipat. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan, mudah-mudahan ada manfaat dan ada barokahnya, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala berikan di dalam hati kita rasa lezat, rasa manis di dalam membaca Al-Quran, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala bersihkan hati kita sehingga kita dapat senang dan gembira di dalam membaca Al-Quran, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala kabulkan semua hajat kita, hajat dunia maupun hajat akhirat. Allah Subhanahu Wa Ta'ala ampuni dosa-dosa kita, dosa orang tua kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala matikan kita dalam keadaan husnul khatimah ala hadhihi wa ala ma nawabi salafun shalihun ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Al-Fatihah. اللهم نسألك من خير ما سألك محمد صلى الله عليه وسلم نستعينك ونستعينك محمد صلى الله عليه وسلم أنت المستعان والبلاغ والأخبار والعالم والكرم والشهر رمضان والكرم والشهر رمضان والكرم والشهر رمضان. اللهم ارحمنا برحمتك يا رحمن واغفر لنا بالقرآن. اللهم اغفر لك والجنة مع كنشاتك واللهم انك عفو كريم تحب العفو عنا وعافنا عند المؤمنين والمؤمنين برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.